Итогинен эфирге республика сонунларын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова Левин Бучаска. Республикага алта кыхыңы муз улунан сырын астылар. Чурапчы улуугун алагар нэхилегер үрүлэх быхыга күөх төлөн ота умайда. Бүгүн саха кен туттар инструмента комус күнө белетинер. Бүгүн республикага комус күнө. Отчоттон батчага дээри саха кехите этиген тыстаа комуһутардан дуухатын нарын ийейдин, өйүн санаатын үрдүк күрүүдүн доргоонунан күтүүтер. Ол дэхин саха омуга комуху өрө тутар, ымы оңостор каяда нороттар ураты чочуяр оксор немалактар. Оннук оксулубут комус эриеккес этиген тыстаа болар. Быйыл комус күнө 11 сылын белетинер. Билигин саха омук кен туттар инструменттин тыргатыга кен өрүттөх үлө барар. Бысылга комус каталогун бастыкы тома күн сирин көрдү. Манна 600-тен такса комус араха оюланан ырытылан кирде. Эхил каталог 2 тахарыта, ол кенне 300 кенегете таксыга. Оттон бүкейхе комус күнігер аналлах улахан кенсер үрүлэх тарайхын болуға. Комус бәйтеме ураты, бехекене үрді кирбейтегер андойдын ұроттырын білінен егер тақарыгар, кәне аскеттон лоқ білеген ұсты кынан баран, қаханыра тие еқпет тиханы бұд, ЮНЕСКО білінен егер еген тие еқпетін бағара бұд, оныттан ол оныттық кердейс кәмінерге тие еқар дере, ән үрді ғалбақ түхімәқтері научны өтінен абасына ғанияны, бұ бәйін іс ұроттыр екарділарыттан ойтшы сығыналыныны сеті еқтәқін. Оныттан беге ол қардығылар бұтын білін сыя бая қырытық та болылар бара нехебет, каталық бұтын тағарды бұт, қомыс күн бүтін сылақсын бұ кен қабан нақты көсекен әтін ұтан нехебет. Аң дойдың ұроттырын қомыске білелерін статистикадың білі әребет, қомысына диктан дейін тәрген ұта бұт. Этін дейдербі бігіне барыта бір сомуға боланлар сетихілден көмілі, әтін барыта жылы бұдер көмі құрдық болан таққан ехтерден бары бұт. Хомус күнігер улустарға арас үлі тәрәйін өрекөте оленедылар. Сунтарға үңірі тақсан улус жоно бүттің хомустан рәлілер. Олтығынан сунтардағы корреспондент Мария Габильянова тұскуланы білгенірір. Бүгін хомус күні. Мен хомуым бағылай уарып кені. 10 тон улус жағылта түнілеттері кім хомуын ордырон үмі ұңыстолыры біде, оны салғы білек біде. Халаяқшы боларын бұхеттен емен хомус күнбе мұқтаға жауын. Хомуы білен, хомуы атаң, оны хомустақ болын дегенің рауын. Бұл жәжжәгін суыққа бар. Хомус әйеті бұл берері онна, бұл шопаты күнкары жәжжірі Бүгінгі күнгеттен бәй бәр екке қомыстақпын тұн бейлін бұл тұтанылар оғын. Бүгінгі сұнтар бұл ұл ұғын бейл білдер көстер ұға ұғар Василий оңыр бұта. Меха тұн құмығы күтөйтім ғошы тарты көфіңірір. Улуспут баскостюнеро комгу ымы оңостон илжесыл жылара, он юллара олус керексе биляк. Он тон грачаны чаттар бұд, комгу эмие олус сөбілян он юллар. Мен атын Саяна Конешникова. Мен комусту бұна бүйі бін. Бес астақ бар, икі сместі бол бұдым. Дері тұн Даяна? Мен Даяна Камерабын әдейім. Наха хомустурын сөбілер, әдейім күрдік болық пын бағарау. Төт бес астыргар темір хомуынан өртілдер, онтон алтта хетті астыргар мас хомуынан өртілге табғастақ тестері алжанар кемігер. Мантаны Белуска Сунтар Хомустадиян қаштегінен инстаграм сірейнің өңірі олықтан сатыр, сатабат кей хомустақ пын, хомуынан бұқырдық оңы бүнден видео ұстан ұталар. Сунтар Комстадиян акция челленджінің болан ұтыла тұрар. Қас кей күттәнірі бұған? Отаманна қаян көрдіқ, арян көрдіқ қайында бойша күттәнірәлілер. Сақы сірі, Комста, онна қаянда Комстан. Мария Кабилиан, Ардемир Сергеев, Сақы телевенте Сунтар. Илтімен 31 сыңырылақ мұнияғары байовой жайылар бәтерәйінлерін транспорт налогуттан басқолуыр тұғынан әтейіні келдерділер. Бастықы ағыға налог политикатын соқуының барылығар көнірілері ұлынылар. Әтейіні бизнеске, ковиды, онкологияны, нәхелейіні дұрубиетін көріні өтігер, республика тәғі федеральный өйебіл көрілі өтін ұрыттылар.
Бүгін Жакускайга сахасырын таска тахара ачылара ден 400 конференция сағланна. Терехін республика кампаниялары терілтелері табардарын өңелерін кранысты тахагар атыға тахараларын көгілер сорукта қытылар. Манна Сколкова бизнес асколатыттан опыттақ эксперттер дистанционай кебінен кытталар. Оттон республика бөдің фирмаларын берестебителлері көрістен оларын опыттарын үлестелер. Конференция сахасырын эрген промышленный палататын 30 сылгар ананна. Терияччілер мастер-класстары араз жарғы бұланнылар. Бүгін 400 конференция бұтын ұтабыт, экспортеры Якутия ден. Оны бұл әді 2-тіңінші 10-ағыз сылтын сағалан бұйыл 400-ін ұтабыт. Оны бұл әні манна бары экспортердары, оны экспортқа сығын ақтарелтелері қомуя бұт, ұңыра бұт, оны кенлерге кәпсей бұт, біліңе тұрып бұтын, қайдағы өлелі ақтарын сөбін, тоқ саңа барын, онына бұл білген эпидемия бірейметігер, граница қабылды бұт бірейметігер, қайдағы көмелігін кенлерге экспортқа табардарын тарықтарын сөбін кәпсей бұт. Сахасырыгер аспыт суққаға 204-дің 9 кеге коронавирустата. Жакускайга 100-100, Мернеге 100-100, Нерунгриге 10-ағыз, Алданға 16-та, Ленскеге қаңыласқа 11-ді, Өлеуқымаға таттаға 9-ту кеге, Аммаға хәтті мені қаңыласқа 6 кеге ғырыйда. Вирус өссі 10-үз ұлыс қатарғанына. Онына 1-тен 5-ке дері саңа түбәлті білетінде. Күн бүгін республикаға 6 күхіңі мұз олынан сырын астылар. Бұтығынан регионнағы қсаллағы бұғы майғы министерісі бәтін пресс-лус батай хетіндірер. Ол құрдық үйеха қалымыға Зырянка, Затон, Әжігәңе, Әжігән, Аэропорт, Момаға қону, Бор сұғы, Сунтарға, Сунтар, Устуя, Бүлюге, Бүлю, Әжігән, Өлөңі, Өлөң, Харьяла қайысқаларынан сыры көңілләмет. Сунтарға 4 тоннаға, оннағыларға 3 тоннаға дере ұйықтақ, темір көлелер сылжықтыра. Ердебелі тұтыспаққа аянна ачылары административная петнеске тардылы ықтыра, доғынастан көрін 3 тұғыншаттан 1 миллионға дере ұстыраптын ықтыра. Шурапчы ұлуғын алағар нәхелегер үйрілі ақ бұғыға майғыға көк төлін отомайда. Ол тұғынан ұлыстағы ұстар бөлік бұсырдадыр. Шурапчы ұлуғын алағар нәхелегер білінгі тұрғынан 600 бион алықтау жан бар. Олардан сүйісчі ғыл сыла сететеге қобынан олар олар. Онтон ұрдыбыда күхінгі оттық мастарын жағынан сыллата томарон тымны жылы қараллар. Маныға сыла сететей көйен кербет елбеде бәйлерін өптерінен ойынан автономные газовые сети терілтенінгі автономные газ сетемегер қолбан олар. Манна үксе әлбі қаулық әдер ғалар оны тәне ағам састақ олықтау жан балар. Бұл газ бөлілі тұрар, мәбіт бұллағына бұған жет ұттамарын оттан олып бұп бұд ұнаттан бұл газ келдерін мет газ келін үлілі тұрар. Оғытты бұғат кәм анағы олық сиерінен нөйіп Нәлеген тұскал қалырын бағарарға көрі істі Қаңыла сұлуын 2 жөппе нәлеген бағылыға Александр Константинов делегациятын күтті ғылжыттан асты. Бұл нәлек бөті әме бұл маңдық жай проблемалық әйті сетіме қолбынағын өттін елеге әйті берәхіне. Оны географическа болығы әнетінен әме ровыны бұл күрдің. Оны бұл оны бұл опыты көрі істі өйрәті дебі күрдің кәлі әдебіт. Бағар нәлек бөтігер әме бұл жым етінен тұттамыт нәлек бөті тие қолбағыны керек біттен. Алағар нәлігін жалтата ұлықтақтар тұскал қаларғар күру күз көме әйебіл болар. Бұл именно біргі бұл екітігінші жүтбе бір сылға бұл автономный газовый сетеден тәріттені күтті үлілі әміт білген халаячы Литкин Афанасий Кузьмич халанталақ тәрітті кәлін бұл біргі әтті ғылға бұл көхін келдерді біт. Оның ұттан үйонкастыра бесті күптақ, оны тұмбы күхіні туыратар ден. Аңардас бір ел бейхеға білген 600-тен таққа тұғыншаны төлеуін кейділер. Оны именно социальный нөңі манна мен субсидия көрілдері болдыр ден. Бұ күрдік жон бейдің күйінен күнне ау түбіктер өміріден анығы өтетімегер кейден нұс қасалық қаталағар. Яны Седалишева, Андрей Ларионов, Сахат Левиниета, Чүропчы. Бұл Россия үрдінен ойыру қарыстыққа акция етінен 7-10 миллион мағы олартылар. Бұл рекордны көрдірі болар. Аспытсылары 2 төгіл көғарар. Дойды вице-премьері Виктория Абрамченко етіндер бітінен. Бұл сайын ойыр бағарты немсағалай біт регионнар. Ордық көхті-өхті күтті бұттар. Ойыру сөргітер үлі бастан сақа сіреттен сағылам бұт. Дойды үрдінен акцияға миллион 300 кеге күтті бұт. Бұл аспытсылағар 200 түгінші кегінен әлбәк. Маңа олардуға Самай құтығы сірінен Ямала-Ненецкай автономный округ. Самай арғаңы Дагестан бұл бұттар.
Бүгін народтар иккердларынағы информацияны харыстырға анамыт күн. Білінге сайдылақ кемге бүкін сүйдіс олталақ. Сылдата Джон Серге арас көріңтіу күнне әңе түбәлілері әлбәнігер. Регионнағы Изжалы Министер Сибеті білдерерінен бұйыл 10 үйтімігінен. Интернет түкіннер ұғайыларғар иккен артығынша кейі кейрен бербіт. Бұ аспыт сылтан 30 бірігінінен ұлақан көрдірі болар. Джон Серге арас албыңға балыйтыран, уопсая 310 миллион солқу байын уордар бұт. Оттон сударыстывыны информацияны харыстағын туғынан әттәққа, себе системетігер сайтарға хакердар албын жон вирустар мәйдері өскетелдір. Бұ сылға информацияны алджаттар уорар жайылақ, әтті 10 түгінші түбелтені суықын ұрдылыр. Келер сылға сақасыры бүйтін Россиятағы ұрас артика акцияға күттіңтін салғыға. Санаттаққа бұйыл сайын бұлың ұлығығар тіксейбе хөреген сирин отын ұраста бұттыра. 300 тонна қарбақ темірі қомыл бұттыра. Оны барытын сақасырын темір соллары тәрілті көметінен, қаттан ұлларан туғаға тағарар тұғыттан Комсомольск Наамуре дейін әлді біттірі. Келер сылға артика сирин рағырды салғанар, оннан ан 100 миллион салқобай көрілілен тұрар. Манна әбенеттеққа экология акциятын тенге 9 артика ұлығығар таланнақ оғылыру үтчаты үйір программа әме өлелеға. Бу раз артика программатнан, бу федеральная программатнан, эгиге буланнар барсан оголунулар, ол курдук бу беге артистке гытар районнар бут тердюн те программа киреннер бары үле бар ихтыра, ол курдук булуң районугар, ама магма он транслом ден компания киреллер, яна эрешке он бу янага бар улку промышленный отходтары хомия эми магма ден улахан компания онна ресурс ем ден компаниялар лектере индигирге онна халымага саха оло саха лом ден саңа терилте терилде хаджар ол терилте бу районнар гүлелия онан бу беги онатын анабурулугар алмазана бара алроса компания хим бирилелилер онан көрөр боллах бытына беги бу Районнар бұтыр барытығар, үлләхілден, қанна тоғылы барықтаға барыта бұхарылын тұр. Бүгін Ортодойды зоопаркаға түрі өбіт, үріңіхе қарчаны 5 сағын толла. Білігін олорор сірігер Ленинград зоопаркатығар ақсыны түрдіс күнігер түрі өбіт күнін бәлет еқтірі. Үләхіттер үріңіхені меніге сағынан күнділі өқтірі. Зоопаркы ғылжыттырғар бәлет рәхіні ұйды еқтірі. Сынаттаққа қарчаны 2-16 сыллақы түрі өбіті. Каламаны онна Ламаносов оғыты болар. Кенені 2-17 сыллаққа Ленинград зоопаркатығар үлді біттірі. Бұл часқа соның мұт етеннік, әтенге болың, күрсе қадері.